Ҫак кунсенче Атӑл ҫинчи тӗлпулусем фестиваль иртрӗ. 26-мӗш хут иртекен уявӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксен хаҫат-журналне, киностудисемпе фотоклубсене аталантарасси, ачасемпе яш-кӗрӗме социаллӑ пурнӑҫа явӑҫтарасси. Пулас журналистсен ыйтӑвӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хуравларӗ. Фестиваль ҫак кунсенче физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли «Росинка» центрта иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кунта пухӑннисемпе пӗрле массӑллӑ информаци технологийӗсене аталантарассине тата ача-пӑча телекиностудийӗсене ҫӗнӗлле йӗркелессине тишкерчӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем Раҫҫей пуласлӑхӗ терӗ Михаил Игнатьев. Фестивале 63 регионтан 350 ытла пулас журналист килсе ҫитрӗ. Ҫамрӑксене Раҫҫейри журналистсен союзӗн ӗҫченӗсем тата паллӑ журналистсем, Мускав, Хусан патшалӑх университетӗнчен вӗрентекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ, ҫавра сӗтелсем, мастер-классем, семинарсем ирттерчӗҫ. «Приключения электроника», «Незнайка с нашего двора» кинофильмсенче ӳкернӗ Владимирпа Юрий Торсуевсем килни ҫамрӑксемшӗн паллӑ пулӑм пулчӗ. Атӑл ҫинчи тӗлпулусем 1989 ҫултанпа пӗр сиктермесӗр иртеҫҫӗ. Ҫулсерен хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пырать. Фестивале пухӑннисем пурте журналистикӑпа туслӑ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне малалла аталантарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.